Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa shalli ala Muhammad wa barakati sayyidina Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Mari kita lanjutkan kembali pengajian pada pagi hari ini, yaitu kitab Tanghikul Qaul, masih membahas manfaat dan faedah kita membaca atau mengucapkan sholawat terhadap baginda Nabi Muhammad SAW. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala, dan bersabda sahabat baginda Nabi Muhammad SAW, inna aulan nasi, sesungguhnya paling mulianya manusia, menurutku baginda Nabi, yaumal qiyamati, nanti pada hari kiamat, aksaruhum, ialah yang paling banyak di antara umatku, alayya, terhadapku, sholatan, apa? Sholatan, membaca sholawatnya. Ay aqrabuhum, artinya yang paling dekat di antara umatku, mini, menurutku baginda Nabi, fil qiyamati, nanti pada hari kiamat. Pada hari kiamat, yang paling mulia, yang paling dekat di antara para manusia, di antara umatnya baginda Nabi, adalah orang yang paling banyak bersolawat terhadap baginda. Orang yang paling banyak bersolawat, maka nanti di akhirat itu adalah orang yang paling mulia, orang yang paling dekat kepada baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa ahquhum, adapun orang yang paling berhak bisyafaati, terhadap syafaatku, aksaruhum, ialah yang paling banyak di antara umatku, alayya, terhadapku, sholatan, membaca sholawatnya, fit dunya, ketika di dunia. Li'anna kasrati sholati, karena sesungguhnya memperbanyak sholawat, alaiha, atas baginda Nabi, tadulu, ialah menunjukkan, ala sidqil mahabbati, atas benar-benar kecintaannya, wa kamal wuslati, dan sempurnanya ikatan terhadap baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sempurnanya ikatan cinta kita kepada baginda Nabi, kebenaran dan kesungguhane awake dhewe seneng terhadap baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, itu ditunjukkan nek awake dhewe ketika urip nang donya ngekeh-ngekehno maca sholawat. Maca sholawat sing akeh di alam dunia ini menunjukkan berarti kita sebagai umatnya baginda Nabi niku bener-bener seneng, bener-bener ngakoni umate kepada baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mustahil awake dhewe mengaku cinta kepada baginda Nabi, tetapi kita tidak pernah menyebut baginda Nabi. Kita tidak pernah membaca sholawat terhadap baginda Nabi. Makanya baginda Nabi pernah bersabda, adibu auladakum bisalasin, didiken anak-anakmu dengan 3 perkara. Adibu auladakum, ulangen anak-anakmu 3 perkara. Sing pertama, bimahabati Rasulillah Sallallahu Alaihi Wasallam, cinta kepada baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, cinta kepada Rasulullah. Bagaimana caranya kita dididik untuk cinta kepada Rasulullah?
Yang pertama bisa dengan jalan kita membaca sejarahnya baginda Nabi. Sejarah mulai dari kecil, sejarah ketika masa remaja, sejarah ketika diangkatnya baginda Nabi sebagai Nabi dan Rasul, sejarah perjuangannya baginda Nabi, sejarah akhlaknya baginda Nabi, dan semuanya itu merupakan cara diantaranya kita cinta kepada baginda Nabi. Ketika melihat sejarah baginda Nabi, ketika melihat perjuangannya baginda Nabi terhadap umat-umatnya, sungguh luar biasa. Karena semua itu baginda Nabi cinta kepada umatnya, maka sejukyane awake dhewe iki ya cinta kepada baginda Nabi. Bimahabati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ulangen piye carane kita semuanya bisa cinta kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu yang pertama. Yang kedua, didiklah anak-anak kita. Yang kedua, bimahabati ahlil baiti, dengan mahabbah terhadap keluarga-keluarganya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita sudah cinta kepada baginda Nabi, maka seyogyanya diteruskan cintanya kita kepada para ahli bait. Siapa ahli bait itu? Keluarganya baginda Nabi itu siapa? Anak keturunannya baginda Nabi, para habaib, zuriyah Nabi, Sayyid. Kalau perempuan itu ya Syarifah. Ya, para habaib tentunya habaib yang mengajarkan kepada kebaikan. Itu para habaib. Semuanya habaib keturunannya Nabi itu. Makanya ada istilah, ada seorang ulama itu yang mengisahkan kalau ada para habaib itu yang sekiranya itu melenceng atau tidak sesuai dengan syariat Islam, itu ibaratnya adalah sobekan atau kertas sobekan tulisan Al-Quran. Gimana? Ya tetap kita muliakan, tetap ya namanya sobekan, tapi tetap kita harus mencintai karena itu di situ adalah mengalir darah daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tetap kita cintai. Karena itu adalah perintahnya. Atibu auladakum. Yang kedua adalah bimahabati Rasulillah sallallahu alaihi, bimahabati ahli baiti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga adalah bimahabati qiraatil Quran. Cinta, seneng karo maca Al-Quran. Didiken anak-anakmu, ya termasuk kita semuanya, cinta kepada membaca Al-Quran. Ya, ngajine Al-Quran piye ayo. Wis seneng pokok maca Quran, luwih seneng endi maca Quran utawa maca WA? Luwih betah endi ndelok YouTube karo ndelok atau menyaksikan bacaan-bacaan Al-Quran? Luwih betah endi ketika kita membaca Al-Quran dibanding melihat sesuatu selain daripada Al-Quran? Maka disitulah kadar kecintaan kita terlihat benar-benar cinta kepada Al-Quran atau tidak. Buktinya apa? Kita baru maca Quran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Belum sampai khatam, belum sampai selesai, boyok matane wis ngantuk, sing ngene acara ngene dan seterusnya. Tapi begitu kita ndelok buka HP, maca WA,
maca Facebookan dan lain sebagainya 1 jam penuh full awake dhewe kuat sampai baterai ini entek. Maka kita rubah mindset kita rubah gaya kita, cinta kepada ajarannya baginda Nabi, atibu auladakum, 1 cinta kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, cinta kepada ahli bait keluarganya baginda Nabi. Sing ketelu, cinta seneng maca Al-Qur'an. Makanya baginda Nabi mengatakan nawiru buyutakum, padangono omah-omahmu wi bikiraatil Quran, bisolah wa qiraatil Quran, dengan sholat wa qiraatil Quran, dan dengan membaca Al-Quran. Nah, itu. Maka ketika kita memperbanyak sholawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka wa haqqahum, yang paling berhak bisyafaati, oleh pertolongan, oleh syafaate baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Nih, salawat ke depan ini, salawat kita kepada baginda Nabi, nanti di yaumul akhir kita berhak mendapatkan syafaatnya. Amin amin ya rabbal alamin. Demikian anak-anak, singkat ini mudah-mudahan bermanfaat bagi saya pribadi dan terhadap anak-anak semuanya. Mudah-mudahan dengan barokahnya sholawat, hidup kita selalu berkah di dunia dan di akhirat. Demikian, wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.